El pueblo dormía bajo un manto de silencio. Las estrellas brillaban tenuemente en el cielo, como si fueran guardianes de secretos antiguos. El viento susurraba entre los árboles, llevando consigo ecos de tiempos pasados. Las calles, empedradas y frías, susurraban historias olvidadas. Cada piedra parecía tener una memoria, un recuerdo de pasos que alguna vez resonaron en la noche. El eco de risas y llantos se mezclaba con el crujido de las hojas secas. Entre las sombras, un gato negro se deslizaba, sus ojos como brasas en la noche. Su pelaje oscuro se confundía con la penumbra, moviéndose con una gracia casi sobrenatural. Era un espectador silencioso de la vida nocturna del pueblo. Se llamaba Sombra, un nombre que presagiaba su destino. Sombra no era un gato común. Había algo en su mirada que hablaba de sabiduría y misterio. Los aldeanos lo conocían bien, pero pocos se atrevían a acercarse. Siempre observando, siempre deseando algo más. Sus ojos seguían cada movimiento, cada sombra que pasaba. Había una inquietud en su alma, un deseo de descubrir lo que yacía más allá de su pequeño mundo. Sombra conocía cada rincón de aquel pueblo. Desde los tejados hasta los sótanos oscuros, no había lugar que no hubiera explorado. Cada noche, su curiosidad lo llevaba a nuevos descubrimientos, pero nunca era suficiente. Cada callejón oscuro y cada casa silenciosa. Las sombras eran su refugio, y en ellas encontraba consuelo. Pero también sentía el peso de la monotonía, de la repetición constante de sus noches solitarias. Pero su corazón anhelaba algo más allá de las fronteras de lo conocido. Miraba más allá del horizonte, soñando con aventuras y misterios que aún no había descubierto. Sentía que su destino estaba en otro lugar, en un mundo lleno de posibilidades. Un anhelo que lo consumía noche tras noche. La luna era su confidente, y bajo su luz plateada, Sombra soñaba con el día en que finalmente encontraría lo que buscaba. Hasta entonces, seguiría vagando, entre sombras y murmullos, en busca de su destino. La luna, pálida y solitaria, se reflejaba en los ojos de Sombra. Su mirada, fija en las estrellas distantes, ardía con un deseo insaciable. Poder. Anhelaba el poder que solo existía en las leyendas. Las historias de criaturas mágicas y pactos oscuros lo llamaban. Susurraban promesas de dominio y grandeza. Y Sombra, con el corazón sediento de poder, estaba dispuesto a escuchar. Una noche, mientras el viento soplaba entre los árboles del bosque, Sombra escuchó una voz. Era una noche sin luna, donde la oscuridad parecía envolverlo todo, y el viento susurraba secretos antiguos entre las ramas. Un susurro suave como la seda, pero frío como el hielo. La voz parecía venir de todas partes y de ninguna, resonando en su mente y en su corazón. Le hablaba de sus deseos más profundos, de la promesa de poder ilimitado. Era una tentación irresistible, una promesa de cumplir todos sus anhelos más secretos. Intrigado y a la vez aterrorizado, Sombra se adentró en la oscuridad. Cada paso que daba era un desafío a su valentía, pero la curiosidad y la promesa de poder lo empujaban hacia adelante. Cada paso lo acercaba a la fuente de la voz. Sentía el suelo húmedo bajo sus pies y el crujido de las hojas secas, mientras la voz continuaba llamándolo. Una promesa de poder lo guiaba, susurrando su nombre en la noche. La voz se volvía más clara y más insistente, llenando su mente con visiones de grandeza y dominio. Sombra sabía que estaba a punto de descubrir algo que cambiaría su vida para siempre, algo que lo haría poderoso más allá de sus sueños más salvajes. Pero también sabía que, una vez que cruzara ese umbral, no habría vuelta atrás. La voz en la oscuridad lo llamaba, y Sombra estaba listo para responder. En el corazón del bosque, bajo la mirada silenciosa de los árboles, Sombra encontró a la fuente de la voz. Una figura encapuchada, envuelta en sombras, lo esperaba. Sus ojos brillaban con una luz antinatural. La figura le ofreció un trato, poder a cambio de su alma. Sombra, cegado por la ambición, no dudó. Firmó el contrato con una garra temblorosa, sin saber el precio real de su deseo. Al instante, Sombra sintió un poder inimaginable correr por sus venas. Ya no era un simple gato. Podía controlar las sombras, hablar con los animales, incluso doblegar la voluntad de los hombres. Pero a medida que el poder lo inundaba, una fría oscuridad se apoderaba de su corazón. Las risas de los niños le parecían ahora molestas, el calor del sol, insoportable. Se había convertido en un extraño en su propio hogar. La transformación de Sombra no pasó desapercibida. Su pelaje, antes negro como la noche, ahora brillaba con un resplandor antinatural. Sus ojos, que antes reflejaban la luna, ahora ardían con una intensidad inquietante. Los habitantes del pueblo,
antes indiferentes a su presencia, ahora lo miraban con miedo y desconfianza. Susurraban historias sobre un gato demoníaco, un presagio de mala suerte. Sombra estaba solo. Aislado y consumido por el poder, Sombra se refugió en las sombras. El bosque, antes un lugar de misterio y aventura, se convirtió en su prisión. Las risas de los niños, que antes lo alegraban, ahora le causaban un dolor punzante. Había obtenido lo que deseaba, pero a un precio terrible. La soledad y la oscuridad se habían convertido en sus únicas compañeras. Las noches se volvieron interminables para Sombra. El recuerdo de su antigua vida, de la calidez del sol y la compañía de los demás, lo atormentaba. El poder, que antes parecía tan deseable, ahora era una pesada carga. El arrepentimiento lo carcomía por dentro. Había vendido su alma por un sueño vacío, un poder que lo había despojado de todo lo que realmente importaba. Desesperado por revertir su destino, Sombra buscó a la figura encapuchada. Recorrió el bosque, llamando a la criatura con la que había hecho el pacto. Pero la voz, que antes lo llamaba con promesas, ahora permanecía en silencio. Las sombras se burlaban de él, susurrando que no había vuelta atrás. El contrato estaba sellado. Su alma pertenecía a la oscuridad para siempre. Con el tiempo, el poder de Sombra comenzó a disminuir. Las sombras ya no le obedecían. Su fuerza se desvanecía. Se estaba convirtiendo en una sombra de lo que fue. Un eco de un alma perdida. Los habitantes del pueblo, que antes lo temían, ahora lo miraban con lástima. En sus ojos ya no veían poder, solo tristeza y arrepentimiento. Se dice que en las noches de luna llena, se puede ver a Sombra vagando por el bosque. Este gato, con su pelaje negro como la noche, se desliza entre los árboles, casi invisible, excepto por sus ojos brillantes que reflejan la luz de la luna. Un espectro de lo que fue, condenado a vagar por la eternidad. Sombra no siempre fue un espíritu. Alguna vez fue un ser vivo, lleno de vida y energía. Pero un deseo maldito lo transformó en esta figura etérea, atrapada entre dos mundos. Un recordatorio de que algunos deseos, por poderosos que sean, pueden costar demasiado caro. La historia de Sombra es una advertencia para aquellos que buscan poder a cualquier precio. En su búsqueda, Sombra perdió todo lo que amaba. Y ahora, solo le queda la soledad de la noche. Su historia se convirtió en una leyenda, una advertencia susurrada a los niños en la oscuridad. Los padres cuentan la historia de Sombra para enseñar a sus hijos sobre los peligros de la ambición desmedida. En cada rincón del pueblo se escucha el mismo relato, una y otra vez. Un recordatorio de que el verdadero poder no reside en la magia oscura, sino en la luz que llevamos dentro. La historia de Sombra nos enseña que, aunque la oscuridad puede ser tentadora, la verdadera fuerza proviene de la bondad y la luz interior. En cada uno de nosotros hay una chispa que puede iluminar incluso las noches más oscuras. Si quieres historias como esta, suscríbete y deja tu comentario sobre qué historia quisieras escuchar en el siguiente video.